Maye ma mbok Basaa. Paragraphe 107. Hanano di mbat we ntéñ, u ga ba nwet wés, baa we, tole nwii? U nye bo le, Me gwé bé ngui i ti ntéñ, me bé ki to le me nyémbél mode gwét. Ni nok ngan i biboma bi mbok, gwét bi mode ngi kwo. Le ntéñ le mbañ. A yék bôt nyoo i mbus liaa, ni man wéé ki nu a yé somb hiloga. Séblana boma, ibale ni nyéñ nye, ki me nsômblene bé nye. Limut jolisô li lond makeñi le, Di nsômbôl nye ôô! A bat bo le, Ni nsômbôl kii? Ba lond hala ngélé iaa. U a kal bo le, Kôôbana ni botñem, ni nkôs nye yani i ngéda hiañgaa hi mpam. Paragraphe 108. Ba ba bem kel ni moo. Kii kel i nje, limut li bet li yon. Ngeñ i nom bañ, ba nok minkéñ ni dioñ, mayôgbe makeñi. Ba tehe mamut, mintôñ miaa. Bôt ba boma ba tehe bañ bo, ba nyañgla. Limut li telep, li gwañna ni bakén, mbok i kahal yôgbe. I mbus i mam mana, hi lihaa li kahal yéñ i yi mañgal ma mbañ. U nye bo le, Mam di ba di gwé, Di ntiimba kôs mo len. Nson nsôgôl mbañ a yék inyu yem u mal len. Nye bo le, Me bôk kal bé le mbok i kwok, i nyodak. Mbok i bi kwo, ndi len me nlo i nyodol yo, ni le me unda bé lelaa ba nsah yo i ngéda i gwé mahindi. Bôt ba nok bé bibañga bini. Miñem mi ba ndigi le ba unda bo mbombok nwet wap. A kal ki bo le, Nwii a yii ni bé ntandaa ngéda, ndi me nyen ngéda i yé nkidik. Paragraphe 109. A pot bañ hala, ba tehe ndik mañge i yé i ñemkété wap. Dikôm di mañ mi njok di bak nye i moo. Ba kola ki i kiñ yé letee ni manjek imaa. A bak a téé i ngii kôp i mbôndô. Kôp i njéé i bak nye i bisu. Mintén mi ngok miaa mu i ngii kôp i. Ngok i bisu i ba mu inyu pôdôs mbok. Ngok ipe i nyônôs ibaa inyu sañ mbok. Ngok i nyônôs iaa i ba nihbe mbok. Mai maa ma ba ma niñi ki mu i ngii kôp i njéé i. Hindama hiada ni ntôñ u mbok u gwé dihéga diaa. Mintut miaa mi bé ki munu i ngii kôp njéé. Mél ma mbok ma bak i ngii hindama. To mut a yi bé lelaa i gwom bini bi loo munu i ngii kôp. Limut li kahal nuna wada ni nu. Lelôm nwee. Nwee.